warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to SL English. Inshallah, today we will study 30 vocabulary and three idiom proverb, which is important for you to know. So, what is idiom? What is idiom? What is the meaning of idiom? How to use idiom? Inshallah, today we will study in this video. So, don't attention here and there, just attention on this video. So, let's get started. Allaye saále aijja idiom saiyum tinnán, 30 vocabulary saiyum, onolla beci zoruri óibo. Tóile diyan ikká duikká nodi video r uore diyan do. Tóile foila first sai cúru gorí. Ottú ziyán niki idiom RDP hoiyóre Bormisor lekká asé, idiom mani idiom, RDP mani, idiom RDP idiomor mani. Tóile mazottu ziyán asé yián sai, a group of words, eddá word use estemal gore together fúañti with a meaning, ekká mani lagoliyóre. That ziyán niki you cannot guess, ki buli, that mani zi, ki buli hoile you cannot guess, tuñí antas gorí no fariba from the meaning of the separate words. Sira sira word ottún tuñí sira sira mani antas gorí no fariba. Is called, yián dhake idiom, idiom buli hoi dhake. Eddá word estemal gore ekká mani lagoliyóre, tuñí sira sira word ottún mani tuli no fariba, yián hoóde idiom. Buzí faijjó né? Tóile Bormisor sai, segalun talun siye foittúggo word or anna dipe gu mani re koyu, tuá sulo morabe murhaya mani re feñçai loi no fariyóre, segalun ru egu word okkolore subom rima dola goríyóre, tu sende anna dipe tuá pola dhamiugu. Beggúnore dola gorí, word beggúnore dola gorí ekkán mani lode yiánore idiom hó hoóde, idiom hó dhake de. Idiom hoóde innomma tinno sairgó word থাকে, foittúggo word or mani tuli no fariba. Hotá buzí faijjó né? Foittúggo word or mani tuli no fariba, in sira sira word inor mani tuli dólle tuñí mani no faiba. Mani idiom yiánor mazé zeto word asé, beggún milaiyóre ekkán mani nelai fariba de. Yiánore hoóde idiom. Illa mani nelai fare de, ekkán word beggúnottún nelaiyóre ekkán mani nelai fare de, yiánore hoóde idiom. Etolla buli diyan di saiba, idiom hoóde in doro jinis. Tóile so, tuñí tinno sairgó word miliyóre ekkán mani tula fore de fanna in hoille doro óibo, ya báfi sógoi. Ze lela no gore te no zanibo, mone hoile master no master degree foggoi. Iba itattú lela gora fore, tarfore tó idiom in zani fare. Tóile añí onorálla idiom in lela gorí baade onorálla enni, óile onorá cúndor gorí diyan diba, añí onorálla kessú mesal anni, mesal inottú zin dor word asé, inore Bormisor mazé translate goijjí, translate gorí baade 30 word mille, onorá word inore diyan di saiba, idiom inore diyan di saiba. Tóile bála lagile onorá fúañijja dustó hábab ókkolore share gorí rakíba, subscribe gorí rakíba. Tóile cúru gorí lamba no gorí. Tóile e akke añára foila first idiom zedún asé añár dictionary mazé, in onorálla añí e akke part banaiyóre, e akke banaiyóre diyum. Ergin er, bergin ber, sirgin si, illa hoi hoi diyum. Tóile cúru gorí. Number one mazé sai, apple of someone's eye. Apple mani segula, of someone's mani hono zonor, eye mani sók, illa ói zaibo no. Uçar mani óibo de, apple of someone's eye mani óibo de hono zonor adoijja sis, adoijja manúic. Apple of someone's eye mani no, hokkol sanor bor fata ziyán do yián ma hazot ai zaibo. Toi in ze time ot onottú táibo hotá in onor speaking beci cúndor ói zaibo, moza ói zaibo. Tóile hotá lamba ói zaibo. Toi apple of someone's eye loi ru ru English or mazé ekku dhoilla mani sense de din dilla hodún onorálla dhakor tuani ji onorá hono zonor hotá yián hoiye buzai no faro, yián onorá e ru ru English or mazé cán gorí fariba. Tóile sai, someone's favorite person, hono zonor adoijja manúic, and someone's favorite thing, hono zonor adoijja sis. A boyfriend, uggwá boyfriend, or noóile a girlfriend, uggwá girlfriend. Uggwá boyfriend hoó dibolla, uggwá girlfriend hoó diba beci adoijja, uggwá girlfriend hoó dibolla, uggwá boyfriend hoó diba beci adoijja. Buzí faro tó onorá? A person, uggwá manúic, or noóile a thing, ekkán sis, that, ziyán niki someone else, hono zonottú zorurot, ekkán sis hono, uggwá manúic, hono zonottú zorurot de yián óile manúic iba adoijja deri, iba sára tái no fare deri, riza. Tóile apple of someone's eye mani óibo de riza, adoijja, accái suntu, accái suntu, suntu, accái suntu, ebbe adoijja. Tóile example sai, Shosho is the apple of AA's eye. Shosho hoó de iba AA r ebbe adoijja. Tóile arekkán sai, I think she is great. Iba beci, añí buzí de iba beci smart. Abbar sai, tóile arekkán sai, John's new dress is the apple of his eye. John or notun dress sóa itar ebbe adoijja, ebbe fosondida, ebbe fosondida dress, John or notun dress sóa. Tóile number one mazé word tin sai, tóile number one ot óiye de favorite, anna itta asún, ebbe fosondida, ebbe adoijja. Number two mazé person, hoggú. Number three mazé boyfriend, ami utta amma issue, ami utta amma issue, mane boyfriend hoó de añára boyfriend. Number four mazé think, sinza, bafon. Number five mazé dress, wezum, dress. Number five mazé dress, wezum, dress no. Number six mazé great, tu cuenzo hoggú. Ebbe mani tu cuenzo expert hoggú manúic no. Great, tu cuenzo hoggú. Yiánor mani óiye de manúic iba hono ekkán sere dhahottún ki mozbut. Hono honó dhákottún manúic íba dhoóñr, ar noóile tuáñr nozdiko manúic íba bicí smart manúic. Greater maáni smart ó ar dhoóñr ulla yó uçé. Yían mazé maáni loiyé dé, smart or maáni loiyé dé, greater maáni no. Number 2 mazé óiye dé, number 2 idiom óiye dé, in idiom e idiom, bosone boson. Buzí faijjó né? Idiom e idiom, bosone boson. Tóile etolla cúndor gorí diyan diba, cúndor gorí saiba. Idiom e idiom, bosone boson, honó zone hotá hoór en thaim hotá in fisót lagai di hoóre bicí mozbut ói zaibo, hotá in bicí mahár maijja ói zaibo. Tóile sai, number 2 mazé, a bird, uggúa fai, in the hand. In tuñí sira sira maáni tulí no faribá. Aññí toóu tuáñre maáni bola dóri tulí di féliyum dé. In the hand, átor mazé, is asé dé íba, worth kimoti, two in the bush. Zoñlor mazé duwá asé dé ínottún aró. Zoñlor mazé duwá, tuáñr, zoñlor mazé duwá faik asé, ínottún aró tuáñr átor mazé zibá asé faik íbar kimot bicí. Buzí faijjó né? A bird in the hand is worth two in the bush. Uggúa faik tuáñr átor mazé asé dé íba bicí kimoti, duwá zoñlot asé dé ínottún aró. Buzí faijjó né? Tóile ibá loi ekkú dhoilla maáni dibo dé endilla ruru English or mazé onorá keén cáñgoijjí. The proverb meaning, the proverb meaning. Bosonor maáni óiye dé íba, bosone boson, idiom e idiom. The proverb meaning, bosonor maáni óiye dé that, ki buli hoilé something, ze honó ekkán sis, you already have, tuáñrttu asé dé yián furafuri, is better, bicí betor, than, tún aró something, honó ekkán sis, you might get, tuñí muúntu faiba. Tuñí muúntu faiba dé sis yián, tún aró tuáñrttu furafuri átor mazé asé dé sis yián bicí betor. Tóile Bormisor mazé sai, လက်ထဲက ငါးတကောင်ဟာ átor mazé asé dé faik uggúa. ချုံပုတ်ထဲက ငါးတကောင်ထက် zoñlor mazé, sorry, ချုံပုတ်ထဲက ငါးနှစ်ကောင်ထက် zoñlor mazé asé dé faik duwáttun aró တန်ဖိုးရှိစေ kimot asé. Buzí faijjó né onorá? Añára mone gorí dé añárattún sis ekkán átor mazé asé, en thaim mazé añára sis yíanoré kodor nogorí, yíanoré cóñço en hoói. Cóñço hoóiyoré félaiyéri, kunoiccáre félaiyéri, bura aní, hada aní, zoñr aní félaiyéri añára sis yíanoré. Ar bas thaim mazé añára hodún elóm fori, elóm inoré kodor nogorí, aññí buzí dé in hodún elóm néki obade añáttu muúmorgín lela gorá foredde. En thaim mazé tuñí muúmorgín lela gorá foredde hoiyóre boi no táiba. Kintu tuáñrttu dilor mazé yían ací raká foribó, muúmorgín lela gorá foredde hoiyóre tuñí, tuáñrttu asé dé in hái no feilló. Inoré, mane ki, buros marat táiba notun ófan. Buzí faijjó né? Zoñr zagó fán. Inoré forat táiba, lela gorat táiba, inoré kimot diba. Kiyólla buli hoilé, a bird in the hand is worth two in the bush. Buzí faijjó né? Yá, uggúa faik tuáñr, mane ki, a bird in the hand is, uggúa faik tuáñr átot asé dé íba bicí kimoti, zoñlor mazé duwá asé dé ínottún aró. Etolla tuáñrttu ziín asé tuñí inoré kodor goríba. Buzí faijjó né? Sébota sébota, bosone boson. Tóile añára word ín sai. Number 7 or mazé bird, ŋá, bird, ŋá, faik. Number 8 or mazé worth, théng, théng, kimot. Number 9 or mazé bush, bush, apampú, zoñl. Number 10 or mazé proverb, suru, segap, boson. Number 11 or mazé meaning, meaning, addipe, maáni. Number 12 or mazé better, better, kuruwe konzo, bicí bála, kuruwe konzo, bicí bála. Number 7 or mazé bird, ŋá. Number 8 or mazé worth, théng. Number 9 or mazé bush, apampú. Number 10 or mazé proverb, suru, segapun. Number 11 or mazé meaning, addipe. Number 12 or mazé better, kuruwe konzo. Buzí faijjó né? Tóile yá hoiyé dé proverb ibár kessú beton, mane ki kessú mesal sai. Kessú mesal saiyúm de, inor duara añára bicí ze honó ekkán sis añára buzí no farir, en thaim mazé honó ekkán mesal sailé añárattú buzón ói. Etolla aññí onorálla inor fúañti fúañti kessú mesal aní, mesal inor mazé kessú word, dor word goillé, inor onorálla añáttu cán gorí di, Bormís ottú English or mazé. Buzí faijjó né? Tóile añára mesal lán cúru gorí. Examples. Example saiyúm de, example ottú lal leikká asé de, iyanore hoó de example, no? No zano de ítaralla, zano de ítaralla de hono hoó no fare. Bill has offered to buy my car for Rs 3000. Someone else might pay more, but Bill made a good offer, and a bird in the hand is worth two in the bush. I might be able to find a better offer, but a bird in the hand is worth two in the bush. Buzí faijjó né? Bill has offered, Bill e maikkíl, to buy, kinibólla, my car, añár garígan, for Rs 3000. Mane dholar 3000 thiañ diyoré añár garígan Bill hoódde mane híbaye añáttun maikkíl, offer dil añáre. Someone else might pay, honó zone dit fare, oinno zone yó dit fare, pay, thiañ dit fare dua. More, yáttun aró oinno zone 3000 thiañttun beci dit fare. But kintu Bill made a good offer. Bill ekkán añáre bála offer diye, añáttu Bill e bála maiggé. Bill hoódde manúic íte añáttu bála maiggé. En baade, after all, hoódde házar óileyo, a bird in the hand is worth Two in the bush. Uggúa faik átor mazé asé de íba bicí beétor, duwá zoñlor mazé asé de íinottún aró. Te ehón tuáñttu ziyán maigbe yían bicí beétor. Tuáñttu muúntu maigibó de yíanottún aró hotá yían hoiyé diya, buzí faijjó né? Bosón loiyóre. Hotá bosón tákile manúicottú buzíte asán, bosón tákile honó ekkán fáisala loite asán. Étolla bosónó zanon zoruri. Tóile dusára mesal asé, I might be able to find a better offer. I might be able, aññí fait fari, aññí fait fari, to find, tuai, a better offer, ekkán bála option, ekkán bála offer tuait fari. But kintu, a bird in the hand is worth, eggúa faik átor mazé asé de íba beétor, two in the bush, duwá zoñlor mazé asé de íinottún aró. Hotá buzí faijjó né? Tuñí mone mone hoódde aññí yáttun beétor, ór giya beétor option tuait fari, añár gañrí gán yián yáttun beétor dam diyóre bisit fariyúm. Eén hoiyóre tuñí mone mone hoór. Kintu bosón asé de, kintu eggúa faik zoñlor mazé, eggúa átor mazé asé de íba bicí kimoti, zoñlor mazé asé de íbattún aró. Buzí faijjó né? Endilla ar onorá ze honó ekkán sis, ehón nogos fo, sis yíanoré dam diba, fisóttu aibó de yíanoré foror hotá fore hoódde. Agor hotá age, foror hotá fore hoóde bosón iriba. No, number 13 mazé óiye de offer. Number 13 mazé óiye de ki? Offer. Keén lendi buli hoó Bormís mazé, keén lendi. Offer, keén lendi. Honókkan sis magon. Honókkan sis magon. Honókkan sisor dor don. Dor don. Honókkan tuñí sis só, sis yíanor dam don, dam don. Edún dibi né, edún dibi né. Eén hoiyóre dor don hoói diri añára, dor don hoilé hon magi, becbák magi hoói feli añára. Kintu hotá óilde dor de diya. Number 14 or mazé óilde buy, wezi. Number 14 or mazé buy, wezi kina. Number 16 or mazé óilde pay, mue pay di, pay, mue pay di, tiañ don. Number 15 or mazé óilde else, now te, yar baade yó, yar baade yó. No, number 16 or, 17 or mazé óilde made, pulo kebri, pulo kebri, made gorí felon. Number 18 or mazé óilde find, find, tuwai azi. Number 18 or mazé óilde find, tuwai azi, lopon. Tóile number 13 idiom saiyúm de añára, an eye for an eye, a tooth for a tooth. An eye for an eye, uggúa souk uggúa soukólla bóli. A tooth, uggúa daát, for a tooth, uggúa daátolla bóli. Uggúa souk uggúa soukólla bóli, uggúa daát uggúa daátolla bóli. Eén uggúa hotá asé néki? Buzí faribá ehón, eén uggúa hotá asé. A biblical theme indicating that punishment should equal the offense. An eye for an eye, a tooth for a tooth hoódde íbaré aññí ruru English or mazé buzíbolla bóli óre eçé hottún lekí diya. Tóile soó yían. An eye for an eye hoódde tuñí uggúa maincóttu souk hári loi néki, tuáñttú yó souk uggúa hári loi fela foribó. Bisar, fúañ bisar óile. A tooth for a tooth, uggúa daát há néki, tuñí loi fela néki, tuáñttú uggúa daát loi fela foribó. Fúañ bisar óiye dé óile tuñí mari daát uggúa zári di fela, tuáñttú uggúa mari daát zári fela foribó. Íbar hoódde a tooth for a tooth, fúañ bisarlla. No? A tooth for a tooth, no? A biblical theme. Ibá uggúa mani Baibel hoiyóre uggúa añára zeinna néki añára Kuran Córif asé, éilla Kiristan ókkolottu uggúa Baibel hoiyóre uggúa kitab asé. Ítar kitab or mazé lekí de. A biblical theme uggúa Baibelor mazé dahá de, a biblical theme, Baibelor mazé hás gorí indicating dahá hoó, that, e hotágan hoó diya, punishment should equal. Sáza hoódde yían ekkú dhoilla ói foribó, the offense, hosúrir. Hosúri goijjé, sáza yíanor mazé ekzonoré bec maijjé, ar ekzonoré hom maijjé, éilla mari faribó. Fúañ fúañ mara foribó, fúañ fúañ gora foribó. Yíanor mani óilde tuñí honó ekzonoré hotá hoitó hoór, English or mazé tuáñttú eto bot gorí mari dito, an eye for an eye, a tooth for a tooth. Fúañ bisar gora foribó. Eén hoiyé de yíanor mani óilde. Zeén hosúri eén sáza, ze zeddúr goijjé taré duddúr sáza diya foribó. Fúañ bisar gora foribó, eén hoiyé de no. Tóile buzí faijjó bóli acá gorí, tóile Bormís or mazé sai. Tuni addain tude tómren lasa cemu. Íte goijjé de endilla aññí goijjúm. Íte goijjé de endilla aññí goijjúm, no? Tóile tu dapren, ku dapren. Te dile, te goille mui dim de. Te more dile mui tare dim de, eén hoódde. Tui diyaré mui diya, no diyaré ki céñ diya hoóde bosón ibá, ibá ar iyó dóde. Íte more uggúa marile mui tare uggúa marim. Te more ekkán dile mui tare ekkán dim, eén hoóde, an eye for an eye, a tooth for a tooth. Buzí faijjó bóli acá gorí. Tóile vocabulary sai. 19 or mazé biblical, tamaje, tamaje hoóde kitab ibá ar Baibel hoóde ibá. Number 20 mazé theme, addíka suluin hás gorí hoilé. Number 21 or mazé indicate, empradi, dahón. Number 23 mazé offense, raza, wem hosúri. Number 22 mazé punishment, uprising, sáza. Number 24 mazé literal, literal mazé óilde literal. Number 24 mazé ki? Literal, no? Muran sanan ticha dua tuña don. Muran sanan ticha dua tuña don mani muran fanna loire ekku dhoilla óde endilla. Tóile yar mazé ya number 13, no, sorry, number 13 mazé an eye for an eye, a tooth for a tooth, tor lamar eçé hottú guañza guañ pret bútore ziyán niki hotá lekí yían nan soóiye tóile. Now ehón use estemal goré as a proverb, uggwá proverb hísafe estemal goré, not literal. Muran sa zendilla asé endilla estemal no goré de ehón boson inore. Boson inore muran sa zendilla asé endilla hísafe estemal no goré, idiom inore boson hísafe estemal goré de. Now used, ehón estemal goré. Mane as a proverb, proverb hísafe, not a literal. Mane muran sa ma ze mutafek ze monca ze erada loi likkíle e mutafek no estemal goré hoiyé de. Buzí faijjó né? Añí yián onorare yiántu lamattú yiáno lekí diyí. Buzí faijjó né? Literal mane muran sa loiyóre fudhoilla gorón, e fudhoilla zendilla hoiyé endilla lekón. Honó uggwá maincé, mane manúic uggwá hotá hoiyé, eñtú fok uggwá zai zai aró ar zonor hoór hotá yián hoiyé de yián fúniyóre. Directly exact zendilla hoiyé endilla hoiyé, hoilé mottor fua ibá literal hotá hoiyé de. Eñkene kudhulla no fangori, uñc-nic no fangori hotá hoi fare hoilé manúic ibá, "Oh, well, he is a literal boy." Tui uggwá eñkene uñc-nic no dilla gori hotá hoi fare de fua ibá hoó de no? Literal, buzí faijjó buli acá gorí. Tóile an eye for an eye, etút fo etút or uggwá mane ki example saiyum kessú, no? Example. Tóile sai, example sai. Example mane mesal, mesal ottor, mesal hoó de ki, in hoilé fúnile mane ki sis ziyán hoiyé yiánore buzonot aiyé de no? Little John pulled, little John pulled Jane's hair, Jane's hair. Little John e tannil, Jane's or sulore tannil. So, e hotálla buli the teacher maistore pulled tannil John's hair, John or sulore as a punishment. Sáza hísafe John e Jane's or sulore tannil, etolla maistore John or sulore tannil sáza hísafe, no? Saying, hoó, mane hoó de wa, an eye for an eye, uggwá sókolla uggwá sók, etút fo etút, uggwá datolla uggwá dat. No, he kicked me, íte lati maijjé añáre in the leg, théng bai, so etolla buli I kicked him, añí ítare lati maijjí in the leg, théng bai. After all, házar óileyo, an eye for an eye, uggwá sók uggwá sókolla buli, etút fo etút, uggwá dat uggwá datolla buli óre. Number 25 or mazé little, théng ezo, cóñço. Number 25 mazé ki? Little, théng ezo, cóñço. Number 26 or mazé pulled, suekezi, tannil. Number 26 mazé pull, suekezi, tannil. Number 27 mazé hair, sembang, sul. Number 29 mazé after all, asumma do furanti mazé házar óileyo, en hoó de hotá ibáre. Number 30 mazé kicked, kicked, kenkezi. Sorry, kenkezi, lati maijjil, lati maijjil, lati maronore hoó de kicked, no? Thank you very much for watching the video. See you again in next lesson. Allah Hafiz, tata, bye bye.